Prvi dan 13. Small Tree Wedding Weekenda obeležila je tradicionalna revija poznatih dama u venčanicama, koja je i ove godine okupila veliki broj poznatih ličnosti. Počeo je 13. Small Tree Wedding Weekend. Naravno, početak je obeležila tradicionalna revija poznatih dama u venčanicama. Pevačica Saška Janković otvorila je reviju prva se pojavivši u belom, a tom prilikom premijerno je izvela njenu novu pesmu Ponekad. Posle gromoglasnog aplauza pistom je prošetao novi voditeljski par emisije Bulevar u 5 do 5 na B92, Anđelka Prpić i Miloš Urošević. Prelepe venčanice iz najnovijih kolekcija poznatih domaćih i svetskih brendova i kreatora ponele su i Suzana Mančić, Miljana Gavrilović, Ivana Maksimović, Darija Stanojević, Sanja Dobrojević, Sanja Kužet, Sanja Dimitrijević i Sandra Obradović, kojima su društvo pravili i elegantni Aleksa Jelić i Ivan Golušin. Odevena u romantičnu belu venčanicu, Nevena Božović veče je zaokružila otpevavši njen novi signal Znam da noćas gubim te.